Khuaitula sikor ardi brogo khobjak purbo tokse kamio banthe na bagoi thangoi naika bolong tangbedek ni montri te prasa hamkure montri mebar kuma jamatia khursatai klayo oban yaksi haponi jarawa thena bagoi haponi bukhate kaine project khlaijaka pia khorsa banthe bai paifano te khorsa banthe mani samung pailia kamni rukuruni koksi samung ora banthe ka hunke kamni rukuruni bagoi bisio wai no hubar khlainani bagoi tuini biar tangla Hasto BJP IPF te hapang obhai samung khlaina bagai chaitagoi tongo te oban theka hunke purbo tokse te poschim tokche kamini lukuroni bagoi kaham ungani huni saka mantri mebar kumar jomatia bote bosaka tabu banthena bagai haina hai kotar project 1 lakh khlai samung changjekden huni dini boni logi thangoi naike additional SDM te video no khobe kubonro thangoi naimani yagoro mantri mebar kumar jomatia saka Tini singoro Tulasiko blok na andaro Purbo Tokchaya edisi village oro sing tini 5 visit khaifeka tino video tongo tinoro additional DM te chini forest ni siu jaikar project ni siu ongsuman de te oro kabang mo engineer rok executive engineer tongo singoro kacha elka visit khaika oro Purbo Tokchaya go kaisa agi khailangmani kaini ban tongo te kaisa ban khaina nango abo paisogya abono जों complete khaina bagoi जों chesta khai tongo seman chingno angbo ang saimano oro o ban no जों theka hangkai oro kabangma chini agriculture krishi khaini rok upokar nai oro Purbo Tokchaya Poschim Tokchaya duita edisi village ni borok borok upokar manai borok oro dui phosol oro krishi khaimanai abono wan soino जों tinoro जों oro phainai pheka o kaisa project tori nai oro tuini bagai o tui chungnu gor kaisa ban oro sekdam kaini tongo abo complete nja te kaisa tinta khaina nango main ni kacha te kaisa last ni ano hoite na tui mano source water ani tongo abo thep kangkai oro tui phainai nike tui phaikangkai jung oro kabangma ching borok prai o जों saima khoro te prai 3-4 হাজার পরিবার chini tibar harok upokar mannai abogo जों tini phainai phaio ang khakao o project success sungnai oro जों prai from the 1 কোটি hai rang nangnai obo hai kaisa tak जों project tori khai tongo tur engineer ang sai rekha borok 2 saptan bisingo no borok ka project tori ma khainai borok kabang maro forest department tei chini engineer rok phaioi obo naikin khai phainai ke ang saka 2 saptan bisingo no jate project abo estimate khaina bagoi ang borok no saka borok khainai abo bangoi जों tini katal sarkar IPFT sarkar जों kabangma sam khaina chesta khai tongo जों khobo khlainai oro जों 1 কোটি rang nanani abang saimano kintu bibinno hoine ang abo request khainai chini DM no bo sanai tei chini engineer bo sanai tei tribal welfare department tei forest department abo joton nang koinai jate oro invest khainang thong rang abo chini baroni bagi belai hamnai tei oro elaka borok dui fosol borok fosol khlaimanai tei mukuthung rok khlaimanai abangui ang wan soi tongo jate omo chini success hangkai obosho chini oro elaka bhaino borok belai khusingnai obo wan soi no जों tini oro Purbo Tokchaya tino bolong bisingo जों phailekha tei kabangma oro borok phainai phaikha जों o tei mairok chalaikha belai kheno hamka tini oma hikhlain जों dopha jatini bagoi जों kam khaina bo जों agoi tongo Hai na ropomo nan naikha je buskang obo khai asole thangnai bamthum sarkar borok tongphor khlailangmani kintu borok abo kam complete khlaimalia tangui khlaimalia abo saimaya abo khlaika chakhamu kintu borok adang madang samung khlaiklang thangkha abono no जों ang haino haito isa abo complete khainaba ang chesta khai tongo tini जों saimano je jekulu kam khaikangkai जों complete sam khainango kintu oro kabangma borok invest khlaika rang phiaba ang borok abo kam complete khlaimalia abo mangino oro elaka borok saka omo kam complete khaikangkai जों tinmang belai hamnai obono elakani jonogonni borokni koimung abongo no diror phainai phaio